Hala, endilla kéla tá honódin no dekí. Iín zodi añárar gúne cíki faijjé óile Mog bagi uggúa dó zeñta no táibo. Háram ya. No, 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 no. Hala, tui endilla bendu ibá hontú cíkko? Kéla ibá? Eçé añárar hozone cíkibo hóra fuain de. Cíka faribá né? Óiye, ar no fakkáiyo. Matá uçáiyoré ere fori zaibou de goi, dhebalota. Accá hala, tuáñr kungfu tó añára deikkí. Tuñí dance gorí zano bóle hala, uggúa dance sai. Ó bazi hala, tuáñr dance or tole zodi kurá só foré, áti foillé tó direct goli zaibói. Asté asté goró na dance, ga bicí zaibói. Dance iín bade ar dhoilla zano no sai. Ó bazi hala, tuñí ze dance gorór, e dance iín zodi hoicca fuainde dekíle, fol ói zaibi de. Edúggu maincóre hoóñtte fol banar. Ekká ar no nasiyó. Óiye hala, céc. Toi endilla iín har biyát naccó de? Añáttu tin zorur biyát ma naccó hon laiggé ya. Abba! Soó na báiyain, itará hondilla gorí giya goijjé ya. Ar fáthai den soó ya. Añí biya goijjóm. Ebella kintu ar biya no goríle añí asté asté górottu zaiyum boi. Itará zendilla funny video ókkol bana, saite saite añcite añcite fet bicí zagói hon direct. Buijjó né? Atta kintu fuara felaiba.